Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yo, I did not see this coming. Yeah, I did not see this coming. Of course, thank you, President. Loko yi kha yi hundla Mr Post hi nkhavu wo hisa eka siku namuntlha of course ra ti-14 ta February, siku ra mavhalivhali, Valentines. Yo, so as you can see, ni fike ni scrolla ka akhawunti ya Benny Mayengani the President. Ha loko ni scrolla guys, a ni fanele ni kuma ku eyi ha ku onhakile. Ha ku onhakeni guys. Ah, so fike hi vona yi fika yi tsala yi ku happy Valentine's Day my person. Ivi vekela ti-love love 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 la loko hi fika hi pfula laha swona ku na n'wanuna wo karhi wa dyikhwiri dyikulu. Eish, yo sorry guys, I'm trying, I'm trying, I'm sorry. I ku na ha ku yi vona post leyi, so no vheta ni ku hayi nghenisa video vhele vhele. Ku na n'wana wa dikhwiri dyikulu, so mani n'wanuna lowu guys, swin'wana swa ze swa hala hi ya hala na hala ha swi tiva ku Benny President yi va yi kha yi vula hosi ngove Mr Post, yo ku n'wi gegeni kahle kahle, hi siku ra mavhalivhali is throwing a shade at hosi ngove Mr Post. Ha namuntlha ku busy mi nga mi swi voni ka previous video if mi nga se yi vona. Gagashi na yena heyi i tini hi sayiti ra yena na nghamu ya yena. Loko hi suka kwalano na Manyangatsi na yena tlha nghena mhani a kombisa ku hayi i nsati wa yena wa Collins lowa n'wanuna a nga ka left. I video leyi mi nga se vona ni ta vekela link on top comment. Heyi ni rivala no Monde mani, heyi i yimise Gaza hi nenge wun'we na yena, so na yena video clip ni ta ni kha ni vekerini on top comment. So ha swi tiva ku hosi ngove guys ni nga tlhela ni veka la a short history ya khwiri ra hosi ngove Mr Post of course eka akhawunti ya Benny Mayengani the President. Mi nga ma hleketa ku sungule hi that one, one of the funniest images yi nga postiwa hi President Mayengani of course na khokwalana yi kha yi vula hosi ngove Mr Post. Hi suka ku tlhela ku vekeriwa na dayidenga hey hala yi ni heti na remember, still remember the video. Hala a ni nga a ni nga ha koti no kota loko hi hi vekela this one la yi nga combination of course ya munhu and also a pig. Hi tlhela hi hundza ku tlhela ku vekeriwa na leyiwa laha of course ku ri hosi ngova khome ti-fish laha kahle kahle laha ku boha history ni swivita swi va swi ri clear because ha swi tiva ku hosi ngova a ku ri munhu wa fish and stuff like that. Ivi then se ku tlhela ku vekeriwa na yeleyo laha a thyakini hi swa ti probably cement or maize meal, mugayo a ni tivi, or flour in relation to that. And then of course a ku tlhela ku nghenisiwa na liya ngweya mi nga ma ehleketa kha tsutsuma hosi ngova ri laha mahlweni yena yi ni hetini. I still remember this one. Yi ku na mhaka leyiwa. So hey, hayi sweswo u gigiwa hosi ngove, game ki game hi leswo. President Mayengani murangaphandla i ta va ri kona a Arms Resort, ku nghena i mahala. Tanani hinkwenu na n'wina vo ayinana, mi nga chavi, tanani ku ta ta ayinaniwa ku va kahle, hi tsaka ni na n'we vo ayinana matsaka loko mi ayinana. Tanani, maybe na hina hi nga tikumela vambirhi vanharhu hi va ayina. President Mayengani wa vulavula.